te preparaty, te rośliny ziołowe, one są fermentowane przez tą florę bakteryjną. One mają zupełnie inne właściwości. Same te bakterie mają właściwości antyalergiczne. One jakby spożywane, zakładane do organizmu, neutralizują różnego rodzaju alergie pokarmowe i w związku z tym te jakby rośliny, które jakby normalnie niefermentowane mogłyby działać alergizująco, to w tym przypadku jakby takiego zagrożenia. To osobiste doświadczenie, nie mojego doradcy, nie doradca, ale na przykład ten dziki bez, jako nalewka, dla mnie jako preparat miał mieć cudowne znaczenie. Akurat moja córka jest alergikiem i wtedy ona prawie w szpitalu wylądowała. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o preparacie sporządzonym z kwiatu czarnego, proszę Państwa, to są indywidualne bardzo często też Pan tutaj działa efekt placebo, który jest dosyć takim istotnym czynnikiem związanym z naszą tutaj psychiką. Także jeżeli ktoś ma problemy z alergią, no to generalnie każdy produkt jakiś nowy, który wprowadza do swojej diety, musi najpierw przetestować, no, inaczej tego nie można Jak jesteście na rynku i chyba na rynku jesteśmy aktywnie od 2010 roku, czyli w tej chwili już szósty rok. Gdzie nas można kupić? No, na stronie internetowej jest do Państwa na stronie internetowej. Wchodzimy na stronę internetową, tam jest wykaz sklepów, tak? Tutaj macie Państwo w tych materiałach też. Jest wykaz sklepów, gdzie można nabyć, tutaj też przy Zielonej Górze, w Sulechowie raczej chyba nie wiem, czy to jest taki sklep, ale jest sprzedaż sklepowa. Sklepy ze zdrową żywnością, sklepy dzielacko-medyczne, sklepy apteki. Po prostu jest tych sklepów w Polsce naprawdę już tak dużo, że już nawet nie wiem, gdzie to jest. Zielony Górze, tak. Ale gdzie jest tam? Proszę Państwa, no tutaj niestety nie mogę się pochwalić wiedzą, dlatego że nie wiem. Ale Gdzie jest? Znaczy w Zielonej Górze wiem, że na giełdzie jeden pan sprzedał. Na Proszę Państwa, na pewno jak się wjeżdża do Zielonej Góry z Gorzowa na przykład, nowa, jest taka ulica, nie wiem, Kwiatowa, czy jakaś tam jest firma Skala i tam jest stała sprzedaż tego z naszych preparatów. Taka ale nie ma najmniejszego problemu. Macie Państwo tam numer telefonu, można zadzwonić, dowiedzieć się, zamówić przez telefon. Jaka cena? Pan nic nie mówi o cenie. Nie mówię o cenie, bo jeszcze o okoliczności. Natomiast tak, taka... Ja może tu jeszcze wtrącę, że ja powiem tak, że ja ten preparat testuję dosyć długo, bo od początku, jak zaczęła się produkcja, a wcześniej mam podobny preparat, dlatego że piję to 10 lat. I co mogę powiedzieć, że miałam taką sytuację, że była u mnie impreza, no i na drugi dzień kilka osób musiało być trzeźwych. Więc ja pod koniec imprezy już dałam panom po kieliszeczku tego dżemu. Dałam mi po kieliszeczku bez zaświadczony, tak troszeczkę dałam. I proszę sobie wyobrazić, i na drugi dzień jak rano wstali, też im dałam, nie? Proszę sobie wyobrazić, że obydwoje stwierdzili, że tak. Nie było, szybciej wytrzeźwili i nie mieli bólu głowy. to tak mężczyzna Kiedyś się powiedziała mojej koleżance, więc odeszłam tam dla swoich znajomych, którzy też sobie mieli krótko
o sprawy chorobotwórcze, to na swoim przykładzie w tym roku tak mi się złożyło, że po prostu przewiało mnie, było gorąco, miałam kontakt z wirusem opryszczki i chwycił mnie półpasiec. Ja po prostu tym joyem sobie smarowałam to wszystko i półpasiec miałam tydzień czasu. A praktycznie można go mieć do pół roku. Zależy od organizmu. I po prostu uważam, że nawet jeżeli pijemy ten preparat, ale my nie zdajemy sobie sprawy, jak bardzo stres niszczy nasz organizm, jak bardzo alkohol niszczy organizm, niszczy tą florę bakteryjną. I niestety, no, jeżeli ktoś naprawdę chce dbać o swój organizm, to musi dbać i o swój stan psychiczny, i o to, żeby ta flora była odpowiedniej po prostu, w odpowiedniej ilości. To one też działają na wirusy? Też działają, no przecież to zainteresowanie Maśnięte, tam coś innego, to może być też. Może coś wnętrza, jak jest wnętrze. Nie jest taki... Flora bakteryjna nie jest lekiem. Ale czy ktoś ma na przykład konsumować? Tak, reflux, zgaga, problemy z wątrobą, no to organizm wtedy musi dać jakby radę odpornościowym, ale ta flora bakteryjna jakby jest podstawą, czyli jest odciążeniem dla pracy jakby całości organizmu. Tutaj to, co tutaj powiedziała pani Alicja, działanie tej flory bakteryjnej naprawdę jest nie dalej jak w niedzielę. Ja w domu się zajmuję gotowaniem, uwielbiam gotować i coś tam pichciłem, jakiś pasztet robiłem. Nie zobaczyłem, że żona otworzyła okno i stanąłem w przeciągu. Ja się kładę do łóżka, jakby Boże, kochany, tak pikuje uchu, że chyba znowu będę miał problem, bo jakby to jest bardzo nieprzyjemnie i trwa kilka dni. Ale od razu sobie przypomniałem, wziąłem sobie naponik, nalałem sobie tego joya na naponik, wepchnąłem sobie bucho, zatkałem suchym naponikiem, rano się obudziłem, jak ręką odjął, nie było. Czy pan jakiś specjalny wybrał? Proszę, nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia. Bez rozcieńczania wysyła. To znaczy tak, dała bez rozcieńczania, tam, nie wiem, imprezowiczom. Rzeczywiście tam tak jest, ale to w sumie nie o to chodzi. Jak jeździmy na jakieś targi, na jakieś takie tak zwane imprezy, to przychodzą na drugi dzień, przychodzą różni i sobie popijają, bo to rzeczywiście bardzo pomaga. Ale to nie... Proszę Państwa, generalnie rzecz biorąc, organizm potrzebuje odpowiedniej ilości wody, czyli to musi być rozcieńczone. Jeżeli ja sobie wezmę, wypiję teraz nawet z butelki, tam mniej więcej 2-3 łyki, takie jak jest, żeby było szybko, ale wypiję potem szklankę czy 2 szklanki wody czy innego napoju, to można. Bo to, co to za znaczenie, czy ja sobie tam wezmę i popiję, czy tutaj naleję. Natomiast jeżeli to miałoby być tylko tak, ja to produkuję, więc ja mam tego dużo. Jak jadę w podróż gdzieś, to sobie biorę zamiast Red Bulla, sobie wezmę trochę i tego i zaraz mi się ani spać nie chce, lepiej się czuję. A to ma wtedy inne działanie, jeżeli mówimy o profilaktyce zdrowia, jeżeli mówimy o budowie flory bakteryjnej, jeżeli chodzi o uzupełnienie flory bakteryjnej, to działanie musi być systematyczne i musi być pomijane odpowiednią ilością wody, a w każdym razie organizm tę wodę musi dostać. I te badania, o których mówiłem, też wybadali to uszczelnianie jelit. One między innymi właśnie wykazały, że
osoby, które im bardziej systematycznie brały i im więcej wody piły, tym lepsze miały efekty, czyli wcześniej. Czyli jeżeli jedna osoba popijała, czy to nie jedna, bo to jak wyszło od wielu osób, ci, którzy popijali wodą, to te efekty uzyskiwali wcześniej, a ci, którzy popijali sokiem jakimś, to było później też, ale później. No. Po prostu organizm potrzebuje wody i przez... Tak, proszę Państwa, taka butelka półlitrowa wystarcza na około 2 tygodnie aplikacji takiej profilaktycznej i kosztuje 36 zł. Normalnie w takich sklepach sprzedaży to jest około 36 zł. Dzisiaj gdybyście Państwo chcieli tutaj ode mnie nabyć, to jest możliwość nabycia po 30 zł. Tak, a normalnie kosztuje 30 zł. I to na miesiąc potrzeba dwie takie buteleczki. Po okresie takim 3 miesięcy, jeżeli organizm nie jest wykończony, jeżeli dbamy o siebie, no to już po tym okresie, powiedzmy 3 miesięcy, można tę dawkę zmniejszyć na przykład do połowy i wtedy miesięcznie taką jedną buteleczkę sobie zażywać. A w momencie, kiedy jest właśnie jakiś stres, jeżeli wiemy, czujemy, że ta flora bakteryjna w nas gdzieś tam się zdziesiątkowała, no to wtedy już taki czas trzeba to już więcej, to się później czuje. Tak naprawdę, jeżeli będziemy dbać o siebie, to potrzebowalibyśmy to pić bez przerwy. Bez przerwy. Nie ma możliwości, żeby tutaj nie ma możliwości, żeby przedawkować, nie potrzeba robić przerw, tak jak przy suplementach diety, dlatego że ta flora bakteryjna w nas potrzebuje być stale potrzebuje być, w związku z tym nie ma potrzeby, żeby to gdzieś sobie przerywać. Ale jeżeli chodzi o na przykład kwestię finansową, no to też można. Chociaż byśmy zauważyli taką drogę, że te osoby, które jakby nie oszczędzają i piły 3 razy dziennie po 15 ml, to efekt odżywy uzyskiwały wcześniej, a te, które oszczędzały i piły mniej, tym się wydłużało. Organizm i tak swoją ilość flory bakteryjnej potrzebuje mieć, żeby ona mogła środowisko naszego organizmu zdominować. Jak dzieci też 3 miesiące to trwa, czy Mniejsza ilość jest podane, ale oczywiście, że tak. Ale do warunków profilaktycznie to pić się 3 szklanki. A jeżeli 3 razy dziennie, to minimum pół szklanki, taka porcja plus pół szklanki wody. Tak, ale jeżeli tak to jest okres wypowiedź w domu jest to ile Pan uważa, Proszę Panią, mniej więcej to znaczy więcej niż mniej, a tak naprawdę to na własne wyczucie. Dosłownie, dlatego że jakiś organizm, jakiś stopień zużycia można zwiększyć można na przykład o 100%, można dziennie po antybiotykoterapii, wtedy można sobie to na przykład zwiększyć to, czy osłonowo do podstawy, ale to wydarzy przez 2-3 tygodnie, także nie ma potrzeby, żeby ten taki zwiększony po reakcji organizmu będziemy do tego, to jest jakby najważniejsze. Obserwować trzeba poza tym będziemy czuli to witalność, zwiększenie witalności, będziemy się czuli lżej, będzie się można silać, jeżeli tutaj nie będzie nam nic jakby zalegało. Także to jest odczuwalne. Ale ja chciałbym wrócić do tego, jak nie pomagało. Proszę Państwa, te rezultaty są, tylko że te rezultaty są przez jakiś czas nie ewoluowała, ponieważ nastąpiło wzmocnienie wsparcia odpornościowego przy niedoborze flory bakteryjnej.
to było łatanie dziur, a nie dojście do przyczyny powstawania chorób. Czy tak można jakby ciągnąć cały czas, będąc uzależnionym od suplementów czy od leków. No niestety wiele osób doświadcza zbyt boleśnie, ile miesięcznie wydają pieniędzy na leki, na neutralizację środków ubocznych, szkodliwych oddziaływań właśnie tych leków. W momencie, gdy ta chora bakteria w organizmie jest, ona już jest dominująca i wykonuje swoje funkcje, no to wtedy organizm zupełnie inaczej pracuje. I to już jest, to nie jest żaden ani wymysł, ani coś, co trzeba sprawdzać i testować. To jest pewnik, to jest tak. Ja bardzo przepraszam. Jeżeli to ma takie działanie dobre, to dlaczego nasi lekarze, lecząc nasze dzieci i wiedzą, że coś się dzieje w organizmie, to nie zalecają, nie powiedzą, że proszę się udać do pana tego i ten pan będzie sprzedawał ten pan. Ja pani opowiem w ten sposób, że jest generalnie rzecz biorąc, też miałbym takie pytanie, ale powiem z radością, że jakby w 2010 roku, jak myśmy wprowadzili ten preparat i jeszcze było trudno na ten temat rozmawiać w ogóle z konsumentami, trzeba było tłumaczyć, co to jest i tak dalej, to myśmy sobie mówili, żeby chociaż jeden lekarz chciał to polecać. Dzisiaj, koniec 2015, współpracujemy z taką ilością lekarzy, dzwonią klienci, mówią, że lekarz im zapisał, polecają dietetycy, jakby ta rzesza, ta wiedza się rozprzestrzenia. A dlaczego nie? Wcześniej tego nie było, dlatego że nie wiedzieli na studiach i medycyny tego nie uczono. Ta wiedza jest wiedzą wykwilinowaną, a poza tym niestety, proszę Państwa, niestety... Może? No wie pan, Ja należę do tych osób, którzy ani nie dają, ani nie biorą, to musi być zgodnie z naturą, to jest raz. Poza tym to jest, nie, to jest jakby zgnilizny, tego bakterie tego nie potrzebują. Preparat tak oddziałuje, te bakterie tak działają, że one same się w jakiś sposób promują. Natomiast to, co jest bardzo, bardzo ważne, to że mówię, ta wiedza jest nowa i teraz ci lekarze, którzy mają niskie poczucie własnej wartości, którzy się jakby nie rozwijają, no to nie będą tego polecali. Aha, ale to co ja zauważyłem niestety, że jest tak, że jak coś za bardzo dobrze działa, to też nie jest na leki, bo lekarze są leczyć, a nie wyleczyć. Bardzo mało jest lekarzy, którzy są wyleczyć. To jest problem. Nazywam się Alicja Jachimowska. Jestem technologiem żywności z wykształcenia i tutaj na Uniwersytecie Trzeciego Wieku prowadzę takie warsztaty Zdrowe Żywienie. Jestem w ogóle fanką na przykład kuchni 5 przemian, która nawiązuje do kuchni staropolskiej, opiera się o nasze polskie produkty, o nasze polskie zioła. No i ja dzięki temu czuję się zdrowa i mam nadzieję, że moje kursantki tak samo. Joydeya biorę już od początku, gdy została uruchomiona jego sprzedaż i zaczęłam pić o tych różnych smakach, więc na mnie działa najlepiej bardzo lubię owoce lasu. Natomiast jeżeli chodzi o moje doświadczenia, takie co pomogło mi w zwalczaniu chorób, to najbardziej w tym roku zaraziłam się opryszczką i po prostu miałam półpasiec. Nie wiedziałam, że to jest półpasiec, ale okazało się, że to jednak był półpasiec i smarując sobie te zmiany na skórze joyem, pijąc cały czas tego joya, okazało się, że ja ten półpasiec przeszłam w ciągu tygodnia.
tygodnia. Natomiast wiem, że na półpasiec można chorować nawet 3 miesiące, w zależności od odporności organizmu. I tutaj wiem też, że Joy mi bardzo pomógł w zwalczaniu i w tym uodpornieniu się. I tutaj ta mikroflora zawsze, jeżeli jestem trochę przeziębiona, jeżeli trochę przemarznę, to po prostu powoduje, że nawet jeżeli chwyci mnie choroba, to choroba trwa krócej i z mniejszymi skutkami niż wtedy, gdybym tego Joya nie brała. Są czasami sytuacje, gdy go nie biorę, natomiast wiem, że wtedy organizm jak gdyby nie potrzebuje tego Joya, ale jak zdenerwuję się, jestem w stresie, na drugi dzień już czuję, że jestem osłabiona i wtedy po prostu wypiję sobie tego Joya więcej, czy biorę większą dawkę i jak gdyby organizm znowu wraca do równowagi. Nie czuję takiego przemęczenia, nie chwyta mnie żadna choroba. I tutaj obracam się w dużym środowisku, stykam się z bardzo różnymi ludźmi i tutaj pijąc tego Joya wiem, że nawet jeżeli zachoruję, to ta choroba jest krótszy ma przebieg. Czasami zdarza mi się, czy moim znajomym, że po prostu imprezę mamy alkoholową i wtedy zawsze po tej imprezie staram się wypić troszeczkę tego Joya, no tak z 50 ml rozrobionego z wodą i na drugi dzień jak wstaję, też wypiję sobie rozrobionego Joya i okazuje się, że nie mam, że ani ja, ani moi znajomi, którym to proponuję, nie mają bólu głowy, nie mają kaca takiego dużego i to też jak gdyby pomaga, bo alkohol niszczy mikroflorę jelitową, a to jak gdyby odbudowując mikroflorę jelitową, jednak szybciej pozbywamy się takiego kaca związanego z takim zatruciem alkoholowym, bo zawsze jeżeli jest jakiekolwiek zatrucie, czy alkoholem, czy jakimś innym spożywanym produktem, to jednak boli nas głowa, a tutaj ta mikroflora powoduje, że nie boli nas głowa. Szybciej wracamy do równowagi.